الحمد لله واهب النعم ذي المن والجود والكرم، يمن على من يشاء من عباده ليجعله مفتاحا للخير. والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Risalar nur, nubuwotor ekkán hadi torika, ziyane insánor háyator kimot bara, musolmanor kodor, mujtama somaj dar alakot, ar insán uggúa himmot wala ham goróiya bone. E hotá yián loi Rosulullah alaihissalatu wassalam hoódde, Allar eçe bicí adoijja manúic, zibáye maincóre bicí nafa gore, hamor bútore Allar ikká bicí adoijja ham, musolmanore kúci de, musibotot sáñt de, horzó ada gore, ar zonore búka, búkar mazé íbar hájotore fura gore. Hadis íba musolmanor háyatore, tarár nozorore, solasolore thík gore de. Tóile añárattu bicí tahammul gorón sa, kiyá fottí uggúa insánor roke roke sole fán, Islamor moza, dinor halawa, hás gorí ze wokto mane ze manúic zar boitta ze ói zagói, hút fosón, ador muhabbot hom, alakot komzur, musolmane tará mocgul ói zagói. Ummotor ikká fikir nogore, decor ar mujtamaar torokkilla. Bicí azim musolmane dam fade medal, yián ki adoijja bonon, maincór bútore Allar ikká bicí adoijja honna, zibar himmot usol, zibe ar zonore kúci di fare, ar zonor musibotot sáñt di, muhtajore modot gore. E toujih íba Islami torbiyot de de, ata bokcícor ikká. Fottí uggúa manúic khairor gujja, ze rasta yián ikhtiyar gorí, íbar háyat kúla ó, íbar cánti fa, íbar uore borkot aiyé. Nafa yián ekkán kamiyabir sabi. Duniyai ahérotor kobul ónor ekkán doroza. Tóile ar zonor nafa dite kila, sacca niyot, bála ahol, himmot usol, khairor muhabbot, yián ar zonore foóñson. Tóile íbattú aijja honó edún mal nolar, e fodilot yián faibálla. Yián zanilo, ze honó zone ar zonor háyatore cúndor goríbálla duniyawi, ukhrawi, íba tóile yiánor sáñt doiya, íba nafa goróiya, ar zonor nafa gorónor doroza bicí. Majal dhoilla bodhoilla, só añára tahammul gorí sai. Ambiya alaihimussalatu wassalamor ham, mokhlukor nafa, maincóre andarottú foóror ikká anon. Ambiya alaihimussalatu wassalam hodún misal duniyar mazé eri giyé. Touhidor ikká dawot, maincóre hedayotor ikká, só Nabiyullah Nuh alaihissalam. No banaiyé de ummotor najatolla. Ibrahim alaihissalam Allar amorore dóri Kaaba Corif banaiyé. Touhidor ikká dawot. Manúic aij foijjonto ikká tawajjuh, añárar Nobi alaihissalatu wassalam ummotore dawot dite dite raitor andarot udda dinor foóror dhilla engori eri giyé. Rosulullah alaihissalatu wassalam Gare Hérattú zettót aiccé, dhorai Khadija radiyallahu anhare hoódde, añí bicí, mottú bicí dhor óiye nofsor uore. Hoódde Khadija radiyallahu anha, kalla, no dhoraiyó, kúci ó, Allar mazé tuáñre khizi, no corma, nosrot no gorí no táibo, kiyá? Tuñí egana guccíre azara koiya, saiccá hotá hoiya, modot goróiya, mehmandari goróiya, hájot walar sáñt doiya. E khisal ahwal iín ar zonor nafar, tóile Allar mazé himayot goríbo. Aziyotottú, sintattú. Endilla agor hikmotot hoiyé de, ze honó zone amol saleh gore Allar mazé íbare tule, íba foille udda íbare sahara de. Sahabat ridwanullah alaihim, añárar Nobi alaihissalatu wassalamttú cíkke, e dhoilla bodhoilla majalat, muktalif kisimma nafar, Allar mazé ítarare ze hunor, ze kudrot diyé, yíanore torokki gorí, háyator mazé faida, ziyánor asór baki aij foijjonto asé. Allar nobir wafat baade foijjonto zettór mazé dhoilla bodhoilla tahaddi zibbat aiccé, eçe tíaiyé, eçe bútore Abu Bakr Siddik. Manúic din eri zargói de ítarare sábetor mazé ar motollo uthai ainní. Usman ibne Affan só Kuranore dola gorí e fottí cóore cóore foóñsaiye, ziyánor asór aij foijjonto, ta kiyamot foijjonto baki táibo. Endilla Abdurrahman bin Auf mal o doulot loi hodún Allar rastar mazé dan goijjé. Musab ibne Umair, Rosulullah alaihissalatu wassalam Modinat di feçaiye. Modinar manúic ól Islamor ekká hidayot faiyé. Anas bin Malik añárar nobir 10 bosór hidmot goijjé alaihissalatu wassalam. Ziyánor nafa bicí azim óiye, ummote faida faiyé. Tóile ummotor nafa muktalif kisimma, Islamor nocor, endilla hájot walar modot, Allar gór bana, Kuranor taalim, decór torokki. هناك من الناس, kessú manúic ítara háyator mazé endilla ham goijjé de, maincór la buliyóre khéir, ítarar sogór muúntu sisiyan raikké, ki wokto, ki mal, inor hóros gorí, duniya yíanor mazé, yíanore eri zai foijjonto baki táa de endilla, ítara óiye de himmot usal wala. Ítarar himmot óiye de boro. Tarar moksod dhoóñr, tarar háyat, tara baade maincé foijjonto faida fade. Hondilla faida? Mujtama, elomor torokki, thiañ fuicár torokki, mashru'ul haya. Íbar umor bóri ham goré de yían cóñço óile udda, sáicca niyot loi yían boro. Ziyán háyat borolla ham tái zagói. Kessúye yíanor wokto, mazé wokto óite mal o doulot hóros gorí, يكون أثره, ziyánor asór lamba, moot wafat baade udda, ziyánor ajor bicí boro, íbar mizan hasanatot, zar niyot thík, íbar moksod bála, Allar mazé íbare murador mazé foóñsa, íbar hamor mazé Allar borkot de. Umor bóror mazé ham goré de yían bout bosór guzorileyó íbaye fol fa. Íbar himmot óiye de usol, íbare honó dhebal di no fare, honó sise ósi no fare. Hamor mazé nakamiyab óile udda, íba hodde yíanottú cíki sobor goríyore muúntu za. Allahu azza wa jal hoór, "واصبر", sobor goró. Muhsin ókkolor amolore Allar mazé zaya goré. Tóile sobor hoóde yíane ar zonor himmotore usol goré. Ham ekkán daimi istimrar táibolla ekkán sobob bone. Ze honókka ham hámica táa, yían hom óile udda yían bicí bála. Tóile añárar háyator mazé endilla macari, endilla ham goróya, ítara ar zonor háyator mazé forok, togyiror sobob boni fare. Hodúne modrasa banaiye, hodúne mustashfa banar, hodúne dhoilla bodhoilla endilla musahama hamor, elomor, dawotor, خلد التاريخ أسماءهم. Tarikor mazé tarar nam baki táigiyoi. Robe ítarar ajoror hefazot goijjé. Ítara honó usol saibor de no, kintu ítara ektiyar goijjé de maincóre nafa goríbolla, ummotor, decor. ما يبقى أعمال المرء, ítarar ham jari tái zaiboi moot baade foijjonto. Añárar nobi alaihissalatu wassalam hoór, honó zon mori zailoi, íbar amol tiyai zagói, tinnán siz baki jari tái zagói. Sodka jariya, elom, nafa fade elom, ar nekkar fuain ítarar dua. Hás gorí wokto, añárar zomana ibát bicí tez hálot, bicí moslaha, yián añárattú zana foredde. Ummotor hájot, إعادة هذه المفاهيم, yiánor buz, yiánor koumor, somajor torokkilla, decólla buli, ummot kuwot wala óibolla bicí hájot, bicí kucíc goron, nafar ikká, khéiror ikká, ezzone arezzonore yiánor torbiyot don. Allahu Taala hoór, "وما تقدموا لأنفسكم." Tuáñra ze ham goríyore zaiba, bála ham, ín Allar eçe faiba. Allar ziyán faiba ham ajar de asé beci boro. Allahu Azza wa Jal añárar hayat Allar taat loi, bála bála ham loi, nafa fade endilla ham loiyóre añárar umorore Allar taator mazé guzaribálla toufik douk. Añárar hamor mazé borhot douk. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.